esithi makasiphezele isipho esilapha kuye owasifumana ngokubekwa izandla. Lento unayo ilapha kuwe kodwa idinga ukusetshenzwa nguwe uyikwenzele. Ayiyo responsibility kaThixo, yi-responsibility yakho. Umzekelo uYesu kwi-public ministry simbona eyiqalisa kayina 30 years. I-ministry yakhe wayigqiba with 3 years. Ngoba ixesha elininzi walichitha efunda ngayo, efunda ngento anayo uba yintoni le elapha kuwo, then waba effective. Sele iqalile i-public ministry wayenesiko lokuthandaza, wayengaphazanyiswa ukukhokelwa izandla. Abekhokelwa izandla abantu ahlale kunye nabo, wayebazimela aye kwi-place of prayer. Ngoba lento ifumeneyo uyisusteyina ngeprayer. Ngoba uYesu kuthiwa usenze ii-kings and priests. Ifuna ke kule-Old Testament uJob ababingelele babesenza ntoni na? Kwakusithiwa mababase umlilo uhlale uvutha imiso ngemiso. Akusukunetha kanto ukwazi i-powerful teachings ungathandazi, zizawuhlala ziyi-theory without i-experience. Yiyo nto Paulos apha kuni andizange bakutiko bakuthetha kodwa ndizenge demonstration. Lento ndiyithethayo ndithi ndakugcina ukuyithetha ndiyidemonstrate, ayiyo theory. Thina sikhithazwa yi-theory ngoba sinalo ixesha lokuthandaza. Sazizi izinto ezinkulu kodwa asiboni ubukhulu bazo ngoba we are too busy. Awunalo ixesha loThixo. Zizothi bakhe bakuyele emthandazweni. Amen. Bekubupostile eqaleni, bekubufundisa eqaleni. Hlala emthandazweni, hlala kwi-secret place. Ungahambi noThixo okubalisele ukuthatha ushaka. Uhambe noThixo wakho. Ufikile kwizinga apho ukuthatha ushaka kodwa ngeyenzeke lento. Uba ngathi uyumva, uthi noba ngakuyumva kodwa ndibuyumva, ndiyazana noThixo. Engekho eBhayibhileni ndibonene naye, engeyo theory kodwa i-experience.